Obrigada barak ba proposta ne'ebé mak mai husi distintu deputadu sira, ne'ebé mak liuliu ko'alia oinsá Ministériu das Finansas atu bele halo redusaun iha orsamentu Ministériu das Finansas ba proposta 42 iha 400 mil, no mós ba proposta 75 iha redusaun 149.702. Em primeiro lugar, ha'u hatene katak loos duni se, ha'u hanoin katak distintu deputadu hatene, maibé hakarak husu atu pronunsia iha ne'e. Se ita haree orsamentu Ministériu das Finansas nian 2025 kompara 2026, iha redusaun ne'ebé mak signifikativu iha ne'ebá. Maibé atu esplika de'it kona-ba proposta ne'ebé maka atu haree ba iha servisu profisionais. Ha'u hanoin ohin distintu deputadu ko'alia kona-ba servisu profisionais ne'ebé mak iha subprograma ne'ebé mak 686.614, no mós distintu deputadu kompara fila fali ho servisu profisionais hatudu Ministériu Finansas nian ne'ebé maka 1.403.000. Entaun, kuandu ita kompara iha subprograma ho programa, katak iha programa nian sei boot liu, tanba nia akumula husi ida ne'ebé mak mai husi subprograma sira. Ida maka programa funsionamentu institusionál. Iha servisu profisionais, se ita haree iha ne'ebá katak servisu ne'ebé maka Ministériu Finansas presta ka selu husi item ida ne'ebé servisu profisionais, servisu sira hanesan limpeza, servisu ba seguransa nian, no mós inklui ba servisu sira ne'ebé maka imprime dokumentus, livru, publikasaun sira ne'ebé maka Ministériu Finansas iha, inklui livru orsamentu, no mós livru sira ne'ebé maka mai husi estatístika nian. Katak inklui mós ida, wainhira lisensa ne'ebé maka wainhira Ministériu Finansas tenke selu ba kompañia Bloomberg, para atu bele hetan lisensa hodi akompaña ba investimentu fundu petróleu nian. Tanba ne'e ha'u hanoin katak se ita haree didi'ak ba servisu profisionais, Ministériu das Finansas la iha aumentu ema ne'ebé maka hanesan distintu deputadu hatete, ha'u hanoin katak iha livru sira-ne'e, ami mós fó detalhadamente kona-ba númeru funsionáriu Ministériu das Finansas, ami mantein númeru ida ne'ebé maka husi kedas 2023 até agora. Seidauk halo rekrutamentu, só iha saláriu mak seidauk halo rekrutamentu ba 160 pessoas, ne'ebé ba autoridade rua nian, husi parte reforma nian. Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u esplika distintu deputadu katak servisu profisionais ne'ebé maka item ba servisu profisionais ne'ebé Ministériu Finansas iha, la'ós atu aumenta ema, maibé ida-ne'e mais ba servisu ne'ebé presta husi, se ita haree iha item funsionamentu programa funsionamentu orsamentál, ne'e ita haree katak maioria estrutura Ministériu Finansas nian iha diresaun jerál ida, ne'ebé maka iha Diresaun Nasionál Administrasaun Jestaun Ekipamentu, Jestaun Arkivu iha ne'ebá. Ida-ne'ebá ba proposta 75 nian, ha'u hanoin katak sira maka organiza arkivu Ministériu das Finansas, no sira organiza fornesimentu hahán ne'ebé maka internál Ministériu das Finansas presiza. Ha'u hanoin ho ida-ne'e ha'u husu para atu bele mantein servisus ba orsamentu ne'ebé iha, Ministériu Finansas hatún tiha ona nia tetu totál ba Ministériu das Finansas nian, atu nune'e bele permite nafatin Ministériu Finansas bele hala'o nia funsionamentu regulár, no mós bele kontinua halo atividade reforma ne'ebé maka ha'u hanoin distintus deputadu sira hatete katak dala barak ministra ko'alia barak, maibé ami fiar katak iha tinan ida-ne'e ami halo buat lubuk ida, por ezemplu, hadi'a sistema jestaun finansas públika nian, tenta mós atu halo hadi'a lejizlasaun balu, no mós ha'u hanoin sei liga fila fali impostu nian, ho rekrutamentu, no mós ami sei halo mós introdús sistema integradu ida ba impostu nian. Katak ba autoridade tributária nian iha tempu oin mai, inklui mós IVA iha ne'ebá. Ha'u hanoin ho ida-ne'e de'it ha'u bele justifika ba distintu deputadu sira, atu nune'e Ministériu Finansas, ha'u hanoin ida tan entaun atu bele esplika iha ne'e katak wainhira ita haree ba ezekusaun iha komisaun mós ha'u esplika ona katak Ministériu Finansas tenta para atu nafatin kontinua introdús dixiplina em termos de fiskál nian. Por ezemplu, ohin señór distintu deputadu hatete kona-ba viajen estranjeiru, viajen estranjeiru iha limitasaun ne'ebé maka iha dekretu ezekusaun tenta para atu nafatin kontrolu em termos de númeru de viajen, no mós despeza sira seluk ne'ebé maka ami hanoin katak ho reforma ne'ebé maka ami halo mínimu la hatún buat barak, maibé ami tenta nafatin para atu bele halo di'ak liután i em termos de promove transparénsia no mós distintu deputadu sira bele akompaña saida mak governu tomak halo em termos de sira-nia programa no mós sira-nia atividade rasik. Ha'u hanoin ha'u-nia resposta ba ida-ne'e de'it, husu para atu nune'e labele halo redusaun ba Ministériu Finansas nian, maibé iha ezekusaun, wainhira ami hetan osan husi parseiru sira, ami sei la utiliza ida ne'ebé mak iha. Maibé atu bele asegura nafatin, mezmu ke hetan apoiu husi parseiru ka lae, osan ne'ebé mak iha para atu nafatin bele garantia atividade ne'ebé Ministériu Finansas halo regularmente, no mós ba reforma ne'ebé ami atu halo.